jing ngày mùng 1 mlan 9, thŭn 2023. Snăn kâo lač jăk kơ jih jang phung sang Aê Diê, leh phung bi đru đăo. Aguah anei jing hmei kčưm čiăng hưn mthâo kơ jih jang ƀuôn sang drei, jing hmei jing Dega Nation News, čiăng blŭ hrăm hưn mthâo jih jang klei rŭng răng, klei truh, leh anăn klei dleh knap ƀuôn sang drei. Snăn kâo čiăng êmuh kơ jih jang diih, si ngă suaih pral mơ̆, jih jang phung khua pô mtô pô mtô drei ti čar Mi anei, leh anăn kơ lăn čar drei pô, kơ jih jang phung sang Aê Diê kơ djăp krĭng, dơ̆ng mơ̆ng Pleiku, Kon Tum, Dak Lak, Dak Nông, leh Lâm Đồng. Snăn mông anei, hruê anei, jing mlan 9, jing djŏ kơ lơ 1 mlan 9, thŭn 2023. Snăn kâo čiăng hưn mthâo bi êdah jih jang klei truh kơ găp djuê ƀuôn sang djuê ana drei dơ̆ng mơ̆ng ênuk Ngô Đình Diệm, ênuk Bảo Đại. Snăn aguah anei kâo čiăng mtă mtăn kơ jih jang phung kŏ arăng ƀâo hlŏng arăng yap. Snăn hruê anei, jing diih thâo yơh, hmei ti čar Mi anei, wăt tơdah amâo mâo klei êđăp ênang, amâodah klei bruă anei bruă dih, ăt jing ăt lač jăk Aê Diê, Aê Diê kiă kriê hmei, leh anăn hmei dưi găn găp hruê hŏng klei êđăp ênang. Snăn ti krah ƀuôn sang drei, kâo čiăng hưn mthâo kơ hruê yuôm, kơ klei krŭ, kơ djuê ana drei, kơ ƀuôn sang drei, dơ̆ng mơ̆ng ênuk aê khua Phŭn Kŏ Phŭn Dô. Snăn leh ênuk aê khua Phŭn Kŏ Phŭn Dô, diñu mâo klei kŏ mjing, diñu mâo klei dăp dăng jih jang hdră bruă ngă. Snăn yơh, diñu đuĕ hlăm dliê, leh anăn băng kơ čar Kur. Snăn truh pơ čar Kur anăn, aê khua Phŭn Kŏ Y-Bham Êñuôl ñu amâo mâo klei êđăp ênang ôh. Ñu găn lu klei dleh, klei dlan. Leh anăn jih jang găp djuê ñu pô, leh wăt hŏng ayŏng adei ling kahan, jing Pol Pot, mdjiê jih. Amâo mâo sa čô dôk ôh. Yua snăn yơh hruê anei, kâo čiăng bi hdơr wĭt kơ hruê anei, jing mlan anei, jing klei yuôm kơ djuê ana drei hlăm mlan anei, leh anăn hlăm hruê 23 mlan 9 anei yơh. Arăng công nhận kơ bruă aê khua Phŭn Kŏ krŭ kdơ̆ng. Snăn hlăm thŭn klei krŭ kdơ̆ng anăn jing lu êlan hdră, leh anăn lu jih jang phung kŏ arăng ƀâo hlŏng arăng yap. Snăn đa đa digơ̆ djiê leh. Snăn đa đa wĭt mĭn nah, đa wĭt mĭn ngă lu mta. Snăn yơh klei Yuăn ngă sat kơ djuê ana drei ti ala dap kngư drei hruê anei, amâo djŏ knŏng hruê anei ôh. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk Phŭn Dô. Kyuadah Prăng brei klei dưi kơ djuê ana drei. Prăng ñu jao hră mơar kơ djuê ana drei. Leh anăn Prăng pô kĭ, leh anăn Bảo Đại pô kĭ. Snăn ênuk anăn drei mâo klei dưi. Ênuk anăn drei mâo ling kahan. Ƀiădah si ngă lĕ? Kyua kbiă mơ̆ng knŭk kna Yuăn. Ñu ktư̆ juă drei, ñu ngă lu klei mkăn, kyua ênuk anăn ƀuôn sang, phung kŏ arăng ƀâo hlŏng arăng yap drei, diñu ka thâo đei êlam ôh kơ lăn hdră kơ ƀuôn sang, leh anăn kơ bruă kđi čar. Kyua snăn yơh ênuk anăn drei amâo dưi ƀuah diñu lei mơh. Leh truh kơ ênuk anei, truh kơ ênuk Thiệu, snăn leh Thiệu ngă kơ djuê ana drei ñu dưi ƀu ƀiă. Kyua anăn drei ăt dôk ngăm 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 hlăm êlam. Snăn ăt mâo phung krŭ dôk hlăm dliê, leh anăn jing kâo pô yơh dôk hlăm dliê. Snăn truh kơ ênuk 75, leh ñu mơ̆ng Hà Nội dih ñu hriê blah dưi. Leh ñu giải phóng, Leh ya si ngă ñu ngă kơ djuê ana drei. Snăn ñu dơ̆ng mă krư̆. Phung tuôm ngă nai, đa phung tuôm ngă bruă anei bruă dih, snăn diñu krư̆ jih. Ƀu mâo sa čô dôk ôh. Đa čô diñu mdjiê. Anăn klei anăn lĕ truh kơ hruê anei, jih jang phung aê khua pô kŏ, jih jang hmei dôk hlăm glê truh kơ hmei hriê ti čar Mi thŭn 92. Snăn ayŏng adei khua mua djiê, amâo lŏ dưi lŏ yap ôh. Arăng tiŏ mnah, arăng tră koh, arăng tiŏ mdjiê hmei. Snăn hruê anei, jing mlan anei, drei srăng mâo klei kŏ mkra, leh drei srăng mâo hdră dăp dăng ŭ kyăm kơ phung săn asei leh kơ lăn čar, kơ ƀuôn sang drei hruê anei. Snăn djŏ ti hruê 23 mlan 9 anei. Snăn kâo mĭt săp sưn anei, čiăng kơ hlăm hruê anăn brei drei ŭ kyăm kơ phung săn asei leh kơ lăn čar. Kơ yap akŏ ñu dơ̆ng mơ̆ng aê khua pô kŏ. Lŏ truh kơ hmei dôk hlăm glê. Lŏ truh kơ phung ƀă bi tĭng hlăm gưl thŭn 2001, hlŏng 2002, 2003, hlŏng truh kơ hruê anei. Snăn brei drei hdơr kơ klei anăn. Kyua digơ̆ săn asei leh kơ lăn čar kơ ƀuôn sang drei. Snăn lŏ sơ̆ blư̆, lŏ kâo mjưh, jih jang klei blŭ anei. Snăn čang hmăng Aê Diê dôk mbĭt, kiă kriê jih jang găp djuê ƀuôn sang drei, lăn ala drei, brei mâo klei suaih pral, klei jăk jĭn.